Pai mandi-mandi, Pak. Ya, mandi. Pai mandi-mandi. Apo? Pai mandi-mandi, Pak. Mandi-mandi. Ai, dah itu dah, bro. Pai mandi-mandi, Pak, lah. Tuhan. Lah. Pai mandi-mandi. Bro. Woi, urang kayo. Apo urang gilo? Mandi-mandi, Pak. Mandi di mano? Bawah tu ah, waterboom. Waterboom. Capek lah. Lah. Honda buruak, urang buruak, ndak lo barem. Tolong lah, tolong, tolong. Tarik, tarik. Tarik. Tarik, bro. Tarik, kan? Tarik. Bro. Bro. Udah, bro. Mandi, mandi, Pak. Kok pisang kok, bro? Canggih lo, Mak. Ado pisang lo. Ado pisang. Ini lo dalam gua tadi, Mang. Pisang pandu. Nah, aduh. Beko, beko, beko. Bro, kenapa, bro? Bro. Dari mana tadi si bro? Saya dari keluarga baik-baik. Awak pisang keluarga dah. Eh, mau mandi, Wak, bro. Capek lah, lai pandai berenang. Jan comberan. Lautannyo lewat. Itu dah, capek lah mandi lo. Moh lah. Lah, kawan, mandi dah, kawan. Lah, bro. Lah, mandi. Duluan jo yang lain. Dulu siko dah. Dah, mandi, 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 dah. Nah, duluan, duluan, duluan. Woi, gege lo, kita kenek kok, Bang. Tak mau kalah, lo. Woi, dah, dah, kau tanggal 6 tu dah. Wah, saya 6 pagi. Tanggal 6. Tanggal 6, Bang. Itu, tanggal 6 tu lah. Woi, kawan dia tanggal 6, woi. Tolong, woi. Tanggal 6, dah, dah, dah. Macam mana, woi? Woi, Padang lah. Padang lah. Woi, rumah sakit buka, woi. Berangkat. Woi, dah. Ni pandai urang nang ni. Lautan pasal perangi. Pakai kapal feri tapi dah. Selesai pakai kapal.